Polísia Tránzitu 14 munisípiu ne'ebé maka prende. I durante tinan 2023 ne'e, hahú husi Janeiru to'o ba Dezembru, ita konsege prende transporte hamutuk 23.150. Ne'e iha nivel territóriu nasionál. Husi númeru ne'ebé mak iha ne'e, ita define transporte governu maka hamutuk 172. Transporte privadu maka hamutuk 15.010. Transporte públiku maka hamutuk 1.166. I prende dokumentus hamutuk 6.802. Husi infratores ne'ebé maka polísia prende ne'e, koimas ne'ebé maka ita konsege hatama ba iha reseita kaixa Estadu ne'e, infrator hamutuk 22.060 infratores. Agora, hirak ne'ebé maka seidauk selu ne'e maka selu ba iha bankus ne'e hamutuk 1.090 infratores mak seidauk selu. Totál hamutuk infratores ne'ebé maka komete iha infrasaun ne'e hamutuk 23.150. Agora, husi infrator sira-ne'e, ita konsege infrasaun, koimas ne'ebé maka Polísia Tránzitu 14 munisípiu rekolla, hamutuk 606.742 dolar amerikanu. 652.742 dolar amerikanu. 652.742 dolar amerikanu. Ne'ebé maka konsege ita hatama iha infrator sira maka halo infrasaun. Agora, ba fali iha reseitas, iha reseitas ne'e iha rua, ida reseitas infrasaun, ida reseitas fronteiras. Agora, iha reseita fronteiras ne'e, iha fronteiras tolu, hanesan Batugade, Motamasin, no mós Sakato. Iha ne'ebá ita konsege hatama hamutuk 168.647. 168.747 dolar amerikanu. 168.647 dolar amerikanu. Agora, reseitas ne'ebé maka akumula hosi parte rua ne'e maka iha tinan 2023 ne'e, Polísia Tránzitu 14 munisípiu konsege hatama hamutuk 821.389 dolar amerikanu. 821.389 dolar amerikanu. 821.389. Ita konsege hatama ba iha kofre Estadu. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.